Le conte du Pie-Gros-Lard. Il paraît que Gargantua, ayant beaucoup bu, posa un pied sur le clocher de Luçon, un autre sur celui de Fontenay, et soulagea sa vessie. Ainsi se forma, dans le bas Poitou, le marais mouillé. Mais je n'en crois rien, car bien avant lui, le marais existait déjà, grâce au dur travail d'un autre géant, le grand Recalour. Quand le bon Dieu créa le monde, il ne fit pas tout d'un seul coup. Quand il créa la Vendée, il façonna d'abord le bocage et la plaine, et les rivages avec leurs dunes et leurs plages, puis il contempla son ouvrage. Ce n'était pas mal, mais il manquait quelque chose de vert, de frais, d'argenté. Oh, il y avait bien des haies le long des chemins creux, des prés au milieu des champs et quelques rivières. Mais cela ne suffisait pas. Il voulait du touffu, du feuillu, de l'herbu, du vaseux, du bulbeux, du charnu, du foisonnant de vie, du gorgé d'eau. Il voulait un beau grand marais. Il appela le spécialiste, un ouvrier chargé des fossés et des canaux, le grand Recalour. On lui donna l'ordre de creuser des conches et des rigoles, des contrebaux et des achenaux, de jeter à leur surface le voile des lentilles d'eau, de peupler leur profondeur de tanches, brochets, anguilles, de planter sur leurs bords saules, aulnes, frênes et peupliers. Là-dessus, on ajouterait des frissons d'ombre et de lumière, le zigzag des libellules, le vol bleu du martin-pêcheur, le chant des grenouilles, le... Bon, dit le grand Recalour, je vois bien que ce sera magnifique et que vous êtes un grand artiste. Mais il faudra d'abord creuser, et ça, c'est un travail énorme. Seul, je n'y arriverai pas. Il me faudra de l'aide. Ils passèrent en revue les animaux destinés à vivre enfouis dans la vase, cachés entre troncs et racines, les limaces, les palourdes, les crapauds, les ragondins, les loutres et j'en oublie. Aucun ne faisait l'affaire. Ils décidèrent finalement de s'adresser aux oiseaux, et bientôt le grand Recalour fut entouré par une nuée d'ailes. Ils voulaient tous l'aider. Fauvette, mésange, loriot, bergeronnette, et le bruant des roseaux, et la phragmite des joncs, pépiaient, jacassaient, voletaient autour de lui. Même le rêveur du marais, le héron, s'arracha à ses rêves. Même Jean Leblanc, le rapace aux grandes ailes, descendit de ses nuages. Même les oies sauvages, en route pour le sud de l'Espagne, acceptèrent de s'arrêter. Ils voulaient tous participer à l'entreprise. Un seul refusa, le Pie-Gros-Lard. Le Pie-Gros-Lard, autrement dit, le Picata, le Pivre, le Pivert. Les autres oiseaux allèrent le trouver dans son nid pour lui demander les raisons de son attitude. Il ne les reçut pas et leur cria à travers la porte qu'il risquerait d'abîmer son bel habit, que c'était un travail bon pour un manœuvre et certainement pas digne de lui. Le grand Recalour se passa du Pivert. Les autres oiseaux l'aidèrent de leur mieux, mais, naturellement, ce fut lui qui fit le plus gros de l'ouvrage. Quand tout fut fini, il prit à peine le temps de regarder son œuvre. Il tomba assis sur un tronc d'arbre et poussa un gros soupir. Il n'en pouvait plus. Puis il entreprit de retirer ses sabots et ses guêtres de cuir pour soulager ses jambes gonflées. Puis, pour se délasser, il remua plusieurs fois les épaules. Puis il sortit de son sac de toile du pain et un oignon et commença à casser la croûte. Les oiseaux qui l'entouraient récupéraient les miettes. Pour finir, il leur lança le reste de la miche. Il n'avait plus faim, il se sentait épuisé. Il comprit qu'il allait mourir. Il avait achevé sa tâche. Dieu ne le maintiendrait pas en vie.
Alors il s'adressa aux oiseaux, ses compagnons, qui avaient travaillé à ses côtés. Il leur dit: Désormais, le marais vous appartient. Vous pourrez y vivre aussi longtemps que vous voudrez, mais à une condition: que le pigrola ne boive jamais l'eau des canaux qu'il a refusé de creuser. Ensuite, le grand recalour poussa son dernier soupir. Le bon Dieu, qui avait eu en lui un bon serviteur, le transporta dans son paradis. Là-haut, le grand recalour se repose de ses fatigues. Mais il tient à jeter encore un œil sur le marais, et il surveille sans arrêt les achenaux, les contrebeaux, les conches et les rigoles, pour être bien sûr que le pigrola ne vient pas s'y abreuver. Depuis ce temps en été, l'oiseau doit se contenter de ce que la pluie veut bien lui laisser. Un peu d'eau noire au creux des troncs, des gouttes qui tremblent au bout des feuilles. Et quand la pluie ne tombe pas, le pivert assoiffé l'appelle. Lac, lac, lac. Il l'appelle tant et tant qu'elle finit par tomber. Si bien qu'en entendant, haut dans le ciel, son cri qui ressemble à un rire, les paysans disent: Ta, ollet le pivre qui lac, ollet sin daève. Tiens, le pivert réclame à boire, c'est signe d'eau. Et jamais il ne se trompe.